Welcome to Rohingya National News. Essór luk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essór luk ói foittó guruf golo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 22 tarík Me 2025, bicíbbar. Duniya bórot asé dé tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar hoiyekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot zalem terrorist Mog bagi Rohingya ókkolor uore gorédde kotol am zulumor mutallek. Aijjar foila hóbor óilde, goto hoddin age zalem terrorist Mog bagi Mongdu townor duandar ókkolore dhakiyaré uggúa mitin goijjíl. Mitin gorí baade bazaror bútore asé dé duan óti ar baáror lainor mazé asé dé duan óti zetará girós ókkol asé nizor orijinal sabi loiyaré duan kúli besakina gorí faribó hoi ordar dil. Ehón e zalem Mog bagiye fottí ekkán duanottú mac hísafe 1 lakottú 2 lak thiañ Mog bagiye teks lor. Zodi nodede óile duan kúlto nodibó hén hoi gorom ordar diyé dé yián Mongdu Daily Newsot lokal report zana giyé. Aró goto hailla aró sokti goríyaré loud speaker loi elan gorí diyé dé bazaror bútore zodi teks nodile sokto karwai goríbo ar zai zulum goríbo hén hoi domki diyé. Aró ar bazaror bútore baáre e hátkana guragara duan ókkol asé, zin duanor muúntu boiyaré bese, hítarattú yó teks zorur diya foribó hén hoi goto haillar elanor mazé hoiyé. Motolob aró hoi diyé dé, tuáñrattú arang hodún asé, thiañ hodún asé, besa hodúnor iín loi honó motolob no. Teks hísafe teks hámaka zorur di za foribó hén hoi elanor mazé hoiyé. Ar guragara duainna ziín asé, ítara ek duanot zodi 50,000 thiañ dheili besodde óile mace 20,000 thiañ zorur teks diya foribó hén hoi mokoror gorí diyé. Ar Mog bagittú elan goríbar fúañti fúañti Mog bagiye banai diyé dé ULA komitiye manúic ókkolore dóñk diya cúru goijjé. Ar zaga zaga zaiyaré ítara teks ókkol usól gorér goi. Ar usól gorédde ULAr maincé Rohingya ókkolore gali guluc óti, át tula óti ar beizzoti óti thiañ usól goríbar cómot lagatar gorár roiyé. Goto hailla 70 bosór umor óiye dé uggúa Rohingyar murobbire endilla hotábattára loiyaré nobonedde híanolla dhañgori tinnúa foijjonto sabor maijjé. Endilla ehóno lagatar zulum gorát asé dé yián elakar lokal report zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bangladecor muhajiri Rohingya kemor mazé UNor torfóttu raisonor zimma ada gorédde WFPr torfóttu goto hailla arekbar ekkán elan goijjé. Elan híanor mazé takriban yar bútore 15,000 foijjonto Rohingya ókkol Nuwa Arkanottú e zalem Mog bagir zulum kotole am bordac gorí nofari hijrot gorí aiccé. Éçe bútore aró 5,000 rastar mazé asé, ziíno mozid zoldi foóñsibó goi. WFPr torfóttu aró sinta gorédde, bosór ibár mazé takriban aró 50,000 foijjonto Rohingya ókkol Arkanottú hijrot gorí Bangladecót aáit fare, endilla hálot óiye hén hoi sinta fikir gorédde yián elanor mazé hoiyé. Takriban e zalem terrorist Mog bagi Arkanot zulum gorér lotiyaré 1,50,000 foijjonto Rohingya ókkol hijrot gorí Mongdu Busdon Rasidongottú Bangladecót aiccé. Ar zetarár nam lis raisonolla buliyaré WFPr torfóttu beggúlunore nofailleyó kessú kessú endilla intizam ókkol óiye dé asé. Ar ehóno Arkanor mazé e zalem Mog bagiye Rohingya ókkolor gór-duar báñga óti ar kotole am zulum óti iín jari raikké dé híanolla lagatar manúic ókkol aát asé dé yiánoré hoiyé. Aró goto 19 tarikor mazé World Food Program WFPr torfóttu beca beci sinta fikir gorédde, ehóno Arkanor mazé hás gorí Rohingya ókkolor uore e Mog bagi Mog zatiye ziín kotole am zulum ókkol gorér, iínor zoriya lagatar manúic ókkol aát asé dé yiánoré boyan goijjé. Aró noiya manúic mozid aát asé, ar dalal ókkole yó Teknafor elakattú endilla kúfiya rasta bái Rohingya ókkolore aner. Iínor uore hás gorí Tripura RCr torfóttu sinta fikir loi WFP r programor mazé hoiyé de yían hóborot leikké de ettú zana giyé. Héçe bútore aró jan basai no aiyé de manúic ókkolor zubani boyan mutabek e zalem Mog bagi Arkanot Rohingya ókkolore hon hon torika loi kotol am zulum ókkol gorér, ziínor zoriya bordac gorí no fari hijrot gorí aiyé de yían hoiyé. Ehón Mog bagir hátor mazé Arkanot 80 hissá foijjonto zaga kobza goríyaré Rohingya ókkolore zulum kotol am ek fúçi insaniyot sára zeén mone hoó héndilla zulum Mog bagiye gorédde yíano tarár reportot niyalai diyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, e zalem terrorist Mog bagiye ehón Búsdongor elakattú Rohingya ókkolore zobordosti Bangladecót duñrai diyaré ziín Rohingya ókkolor fara gór, don doulot iín beggúlun Mog bagiye kobza gorí endilla Tondu erikkattú Mog ókkol aníyaré Rohingya ókkolor gór duaror mazé golai der. Ehón foijjonto 215 femili Búsdongor elakattú begór goríyaré tulí diyé. Yárbaade aró 200 foijjonto endilla tulíbar monsuba ókkol e zalem Mog bagiye banai raikké. Ar goto hailla yó 40 femili zobordosti góttu niyalaiyaré begór gorí diyé. Ar ehón foijjonto Tondu erikkattú Angumar ikkattú 200 foijjonto Mogor femili ókkol aníyaré Rohingyar gór duaror mazé golai diyé. Héndilla sirif ek zagar mazé no, héndilla Rasidong óti ar Cáh Bazar, Mongritong zaga zaga ehón takriban 130 femili, 80 femili ya 200 femili héndilla héndilla zaga zaga Mog bagi ókkole ziín fummikkattú ainné de Mog ókkol asé hítararé Rohingyar don doulot bíça gór iín beggúlun hári loi taráre kobza gorí de féler. Ar iín beci issá Bangali Mog ókkol, Bangali Mog iínoré Arkanot Mog bagiye nizaiyaré foila fummikká lizagói, yárbaade ar motto fummikkattú ana fán goríyaré héndilla Mongdu Búsdong Rasidongor mazé Rohingyar don doulot iín lofélaiyaré taráre de félaibálla bóliyaré héndilla monsuba ókkol zaga zaga banai raikké de yíano Mongdu Daily Newsot local report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, e zalem Mog bagiye ehón Mongdu Búsdongot kessú Rohingya ókkol asé de hítararé lagatar kuli nizai nizai ziín rastagát gór duar ókkol bañdér, iínor mazé beca beci duk ókkol gorá der, ar héndilla duk gorá der de raite dine uaicca tiriccá gas kaça óiti, meçi kura óiti, ar zeto dhilla bor bor ham ókkol asé, héndilla Mog bagiye zaga zaga kaa ókkol banar, fus góth ókkol banar, iín beggúlunore Rohingyar ata zobordosti hátiyaror bol loiyaré lagatar zulum ókkol gorát roiyé. Ar Rohingya ókkolore ham goróiya, thiañ di ham gorát de héndilla gorí mozduri gorá fán, bínna loiti háñzoinna fán, héndilla kuli ókkol gorá fár, ottú aró zai zulum, mara dóra. Ar ze femili ókkolottu ham goittó zaibolla fuain suain nái, hítararé domki di mara dóra goríyaré fottí góttu takriban 50,000 dóre thiañ ókkol usol goré. Ar ham gorá de bínna 7 baze loti háñzoinna 5 baze fán lagatar 10, 12 bosóijja, 15 bosóijja gura gura fuain ókkoloré yó zobordosti kuli lizai mara dóra gorí raite dine ham gorá der de yían local report zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto hailla loti midiya, social midiyar mazé uggúa bidiyo bairal óiye. Bidiyo híba Amerikar armi adde Bangladecór armir dormiyanor mazé tarár yar age mocók goijjíl de héndilla 2023or bidiyo, mogor e zalem Mog bagir midiyar mazé, hás gorí Mogor midiya Neranjarar mazé lekíyaré hodún óiya noóiya jútha hóbor ókkol Rohingyar somajot óti duniyar muúntu folar. Héçe hoódde Mog bagi adde héndilla Amerikar armir dormiyanor mazé uggúa mitin hotábattárar bidiyo híba hén hoi zali jútha hámicar dóilla hóbor ókkol folar ziín. E zalem Mog bagir midiyaye gelde hoyek bosór loti guñça Arkanor ojudore e jútha misá hóbor ókkol folaiyaré intanet, social midiyare estemal gorí ekkuare Arkanore borbad diyé. Ehóno lagat gorát asé. Fúañti fúañti kessú Rohingyar midiyaye yó ar kessú endilla social account híinore biccác gorí tale tale tal dedde asé. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái benain beggúnore assalamu alaikum.